vei keda edaidai. E toka e dua na veiqaravi, Samu Turaga Tani, e vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara ena vuku ni kena dau namaki tiko na daru Serevou kei Bounty, e Taste the Spirit of Fiji, ena veibogi kece ni Moniti ki na Vakaraubuka. E vakabula tu vei kemuni kece sara ena bogi nikua, nuitaki ni marautaki sara toka na veisemati ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai, e. Ia vakabula tu vei kemudou kece sara na matalone Ioane, dau sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakatalega kina vei kemuni kece sara na sa sarasara live tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Vasu ni Beqa, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Rogoca vakarau tale tu qo e dua na italanoa ni sere, dua na noda sere vou me na tavoci yani vei keda na kena italanoa ena bogi vinaka edaidai. Rogoca na sere qo ka vei kemuni na veiwekani, dau vuqa vei keda rogoca tu na sere, e sega ni kila se cava sara mada na ibalebale ni kena dau buli na sere me vakatetei yani kina na itukutuku. Bula vinaka vei Ratu Rusiate, Eminoni, Bilia, bula vinaka, rogoca vei kemuni na veiwekani. 10 na kaloko bogi nikua sa na soli tu na iloloma mai vei Bounty. Na ka ga mo cakava qo ka ni sa sarasara live ga mai, dua mai nomu likes, share-taka na live video qori me rawa ni soli vei iko na iloloma. Rogoca qo. New music, new music. Brand new music right now. Viti FM, Serevou. E kauta yani vei kemuni o Josky's Brew with Ginger. Spice it up. Ia dina toka qori turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, sivi na 8 ena 18 na miniti. Na itokani dau ni veiqaravi Samu Turaga Tani, vakabula tu vei kemuni kece sara na dau namaka voli mai na noda Serevou kei Josky's Brew with Ginger. Spice it up ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei Vasu ni Beqa, Ratu Rusiate, bula vinaka, Eminoni Bilia, bula vinaka, vakatalega kina vei Jola Midawai, Simeli Vakatawa, bula, vakatalega kina vei Uraia Naibuka mai Nayavu, Naibuka mai Tailevu, Rosi Alia, bula vinaka, kei Adi Matai, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Viliame Timoru, bula sia, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai, vakatalega kina vei Eina Ana Raluve Turaganiwai. Bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, Ana Raluve Turaganiwai. Vinaka vakalevu kei na digitaki tu na Viti FM. Koyeta Nems, bula vinaka rua, vinaka vakalevu sema tiko mai. Ratu Rusiate, vakarorogo tiko yani qoka ena Davuilevu Housing, Tokalau Road. Isa, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Ia, na vakabula tale tu ga yani vei iratou na matailalai ratou sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei Tomasi Lalavanua kei ratou na Ioane Tulagi, sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Rogoca veiwekani. Na ca Mafutuna, bula vinaka tale, o Navu, na sere tarava qori me qai votai ga vei Watson Ioane Tevita kei Rosi, na ca Mafutuna, Uraia Naibuka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakatalega kina vei Keleni Domo, kei Wesley va Crystal, sema tiko mai na Vualiku, kei Queensland mai Australia. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, turaga kei na marama. Na matasere Rogorogo ni Mataka. Rogorogo ni Mataka, e vica na nodratou sere e vakatagitagi tiko yani ena nomuni sele kaburaki qoka na Viti FM, ka taleitaki sara tiko vakalevu, ka vuqa sara na vanua, na vuqa tale na matasere sa lagasere tale ga mai kina na iliuliu ni matasere qoka Rogorogo ni Mataka, o Ioane Tulagi. Ioane Tulagi, na iliuliu ni matasere Rogorogo ni Mataka, dau ni buli sere tale ga ena Rogorogo ni Mataka, ka katoni na italanoa ni nodratou sere qoka ena vakatokatoni Andrew Serenuku. Na sere qoka, ia, na yaca ni sere Kuruseta. Vei kemuni na marama, na sere qo e baleta e dua na turaga cavutu mai na koro ko Lawaki, ena tikina ko Wairiki, ena yasana rogolevu ko Cakaudrove, sa ni mate ena koro ko Naweni, tikina ko Cakaudrove, ka va na luvena gone yalewa, ka kena itini na tagane. Ka va na luvena gone yalewa, ka kena itini na tagane, ia mai seva na inaki ni rau sega ni sota rawa vata kei na itini. Na luvena na itini, vei kemuni na veiwekani, rau qai sega ni sota rawa vakadua, seva kece kina na inaki ni veika a sota kaya na tamadratou na gone qoka se na turaga qoka ni Lawaki ena tikina ko Wairiki. Ena mataka lailai ni siga Vakarauwai, na ika14 ni siga ni vula o Epereli 2011, eratou veitataunaki vakamatavuvale. Ena mataka lailai ni siga Vakarauwai, eratou veitataunaki vakamatavuvale. Siga Tabu vakamisinare me na saumi kece yani kina na ratou na gone, me ratou na qaravi vinaka, qaravi vinaka me vaka ni Siga Tabu ni curu vakatui na kena mataka. O ia eratou veitataunaki na siga Vakarauwai na vuvale ni o koya me gole me laki vakasaqara mai na veika me baleta na siga ni curu vakatui, na Siga Tabu bibi nodra na luveda. Biu loma ni matavuvale me lai qaravi na itavi vaqito, e sobu ra na gole ga i Labasa, laki donumaka sara cauravou qoka se turaga qoka, dua na qito, ka vakayacori tiko ena rara levu mai na Sobral Park mai Labasa. E sega ni tadrai ni siga oya, qori sa nona icavacava tale ga. Nona bale ena loma ni rara na turaga qoka, eratou nanuma na tuakana, tacina, ganena, luvena, vugona, ni tauvimate wale ga, ia ni oti mai na qito, rawati na qaqa i tautuba. Me sa mai tini na vosa cake mo Reverend Naomi Vunileba, na italatala veiqaravi voli ena tabacakacaka na tonawanawa ni wainimata na talatala qoka, me oti mai na qito, e ciba mai loma ni rara na turaga qoka, ciba mai loma ni rara ena vuku ni qito. Oti ya sa oti mai na qito, sa rawati na qaqa, qai mai vosa vei ira o Reverend Naomi Vunileba, na italatala qarava voli e tabacakacaka ena tabacakacaka mai Wairiki. Ia, eratou kidacala i tonawanawa na wainimatana. Ko tonawanawa na wainimata, ko Nemani tiko mai Lepanoni, nona bula e sa mai cava, e sa vakaraitaka vei iratou na lewe ni TV. Ia, eratou mani nanuma me mai buli e dua na sere, ni sa rui tarai iratou na Ramoce family na nona mai yali, e yasai iratou na tamai iratou, na nodratou momo, ko e dau colata galugalu voli ga na itavi ni lotu kei na vanua mai Delaniyavu. 33 ni nona bula voli e dela ni vuravura qoka, e rui lekaleka vei iratou ni sa vakavinavinaka ga vua ka soli na cegu ni bula, o koya ena kauta tani tale ga. Ia vei kemuni na veiwekani sema tiko mai ena bogi nikua, na italanoa ni sere Vakaciriloloma. Na sere me baleta na bula e yaga, na kena mai kacivi ena loma ni rara mai Sobral Park ena ika14 ni siga ni vula o Epereli, 2011, ena nona kacivi na bula qoka nei Nemani tiko mai Lepanoni. Sere qoka vei kemuni na veiwekani, na vakatavi bitu na loma ni koro vakaturaga o Logani, Naselevu o Dogoru, koro ko Matalolo, tikina ko Wairiki, vakabibi ki na koro ko Lawaki, vei iratou nona vuvale, Valelevu, vale Valelevu, Sokena, kei na kena veiwekani, nanumi tale ga kina neitou, keitou mai Nawaka, liuliu ni matasere Ioane Tulagi, kei iratou na veiwekani o Veresa Laveti, vaka tale ga kina o Kata Noqiaca, se nanumi tale ga kina o ratou mai Toga, ena veinanumi tiko yani Tomasi mai Nawaka Nadi, ena bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni na veiwekani sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live ena bogi nikua, rogoca, dua mai nomu likes. Likes taka mai na live video qo, dua nomu share ena bogi vinaka nikua, mo rawa ni soli vei iko na loloma mai vei, na loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca na sere, rogoca na sere. Ia vei kemuni kece sara na sa ra live tiko mai ena bogi vinaka nikua, rogoca vei kemuni na veiwekani, sa na cava kei na noda live ena bogi vinaka edai. Nanuma, dua mai nomu likes, share taka na live video qori, me rawa ni ra sarava tale ga o ira nomuni itokani, vakabibi na kena soli na loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka nikua. Na itokani dau veiqaravi Samu Turaga Tani, qai namaki tu na botiboti. Vakacegu vinaka. Sa moce.